My people, this one na breaking news. Like, this one shock, no be small, no be small. A lot of people, guys, they don react on this one. People come dey talk am say no wonder Yul Edochie just dey run up and down. Oh my goodness. Like, guys, hey, when they talk am say you cannot eat your cake and have it, this is just part of it. Like, guys, una know say this Yul Edochie family saga don dey social media since last year. Then late last month for here so, we come dey hear some kind news. Lo and behold, like, guys, they let us know say e don finally hook our brother, our uncle, our uncle wey talk am say im shokoto no dey zip, e don hook am, no be small. Anyway, guys, you're welcome back to our channel at Maggie Rooks Vlogs. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. Thank you so much for tuning in. So my people, I don come again with this latest about Naija celeb. My people, they say wonders shall never end. Like, guys, hey, right now, so they let us know say beautiful Queen May, yes, guys, Queen May lawyer don finally drop this one. They let us come see reasons wetin make Yul Edochie refuse to go meet May their family when they call am since December last month for here say make e come collect their bride, you know, collect im bride price. They say Yul refuse to go because e come be like say e know say last last so e wan lost everything. Why you no go lost everything? After you don put pain for this woman face, you don shuku chuku this woman. Upon say this woman sacrifice for you, you look am say she be nothing. Then you expect say you go eat your cake well. My brother, you no go chop am well. And I know say when that news of the whole mansion burst out for the internet side inside last month, we hear am say Yul Edochie dey follow im wife, im wife wey suffer with am for many years, dey follow am wan chook one leg for one trouser. Like, e wan just let am know say im na African man. E wan let am know say im fit chop im cake and have it. E wan let am know say im na man be say if e say firm, she gats say firm. Ho ho! When e come dey talk am say e wan carry Judy Austin come mansion, no be small thing. We come later hear am say the matter dey court, blah blah blah. Along the line, the paper come dey miss, so no be small thing, my people. Right now, so they even let us know say Yul don finally drop paper, oh, no be small thing. Don finally talk everything. Like, Yul no get any single pin. Like, even one block, they say e no get anything because wetin e commit na biggest crime for inside the court of law. They dey call am bigamy. How can you have a wife? No be say your wife legal. No be say your wife no dey this planet. No be say anything happen to your wife at all. Your wife dey house, dey take care of the children, dey take care of your house. You tell your wife say you dey go your movie, this, you wan go shoot film, based on say your wife trust you and she want make you pursue your dream. She no get too, you know, she no get doubt about am at all, at all. All of a sudden, all of a sudden, you come talk am say because of say many African men so, they dey do anyhow for obodo Naija, for Western world. I keep saying this, you can never try it. You no fit try am. All of a sudden, you just come out phone. You come talk and say yes. That news wey that blogger talk 2 years ago, that was year 2021. I remember. Na that time, you see this guy die, they call South Sultan. You know, you feel me? So na that very day the news burst in for the internet. Wey be say me myself, I make the news for here. So people come even dey talk and say na lie, Maggie, it's a lie, but last last we come know say na true. Na last year for here, so it took you 1 year to come out and, like, let the whole world know that what blogger Cutie Juice said and then Gist Lover, it was actually true. Say yes, you don born. In short, you don go pay the bride price. And that pikin, before you carry am come, that pikin don even reach, like, almost 8 months or so, if we no dey mistaken, because we always see everything. Right now, so guys, hey, how you take come want make your wife see you? Make your wife see you as superhero? I no understand. We even hear am say your wife sef, she come even gat to meet your family, meet your papa and co. Your papa come talk and say there is nothing you can do. You're not a baby. Fine, we know say you no be baby you be, but hey, we just thank God for this new law. E be like say many men they never know. Yul, how far, e purge you, abi? Hey, hey. Right now so, guys, dem say Yul no get anything at all. One chingba e no get am, and henceforth make e no smell the premises of that compound again. Judy Austin, how market? Shey na because of flashy thing you run follow Yul Edochie? You leave your husband for over how many years? Wey marry you, you know, wey marry you be say you be 19 years. You throw away that man, you leave that man because of say your eye too big. Yes, because one of your friend now come out come talk and say to be a second wife is not a big deal, so far the man get money. So disgusting, you know. If I dey hear all these words, say girls dey come out, like women go dey come out, dey talk am say if man get money, wetin be money? Wetin be money? That, you know, that is why I love most women in the Western world. Like, you know, your work na your pride. Eh? Anything wey money fit buy for this world, women, African women for Western world, dem fit do am now. Now, just for you to work for how many months, you don gather your money, buy am. So no man go use you do shakara. But some kind lazy Nigerian women be say dem dey for obodo Naija for there. So dem dey look am say married men na achievement. I no know if una dey feel me so. Like those ones na im Buhari dey call lazy youths. Because right now, so e come dey so clear say na because of the property na im make Judy Austin follow you. Because if you remember quite all right, and I know say Judy Austin family dem wan kpai for the matter, no be small thing o. Hey, wey be say Judy Austin ma come out, the pa come out, dem say by fire by force, Yul must carry am comot. In short, wey come shock us pass na when the pa come even talk to Peter Edochie, come dey tell am say as e dey so, the pikin shame dey catch am, she dey depressed, based on say she throway her house for that mansion for Enugu for there. How can you just sit comfortable say you wan eat where be say you no sow? Are you okay? Eh? Are you okay? So people will call me now, come dey say, "Maggie, it's because you dislike Judy. That's why." I know her before. Why will I dislike her? But na small thing na dey vex person. I don't know her before. But if we suppose tell ourselves the bitter truth, wey be say some people no wan hear, because today so I see one comment like that. Eh? Upon say one video leak about Judy Austin, wey Judy dey plan one kind heavy plan on May Edochie. With that annoyance, I make one video, person come comment, come dey talk and say it's because you dislike Judy Austin. That's why you're, why on earth I go like husband snatcher? My sister, if you like her, may she be your portion. Please, please, I dey always dey tell people say don't do to others what you don't want them to do to you. How you come talk and say because I dislike am? If we suppose tell ourselves the truth, wetin Judy Austin do na better thing she do? Upon say Nigeria use peace and everything take talk to am. Okay, fine. You open leg, you don enter mistake. If no be wickedness dey worry you, so be say you see am say this woman May Edochie so marry this man, she dey very, very young. Eh? If to say you get conscience, mo just assume and say, you know, you wan keep the pikin. Why you insist and make this guy marry you? Why you no just stay far away if to say you no get wetin you dey find inside? See am now, the other day for here so, na so Yul go take inside savings wey him and May gather dey save, carry am go give one of Judy Austin sister, say he wan use am take do business. If to say police no dey involved, so the money for enter voicemail. Sometimes I dey see all this, I dey look am say no be ordinary eye, but right now is the height of it. Ordinary eye or no ordinary eye, make you face the law. Okay, you have to face the law, because what you did right now, it's a great, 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 great mistake. Like big one now you do, they call it bigamy, so you gotta face it. Right now, so you don restrict Yul Edochie. They say henceforth, make e no smell the vicinity of that Lagos mansion. My people, as I hear this one right now, I say, okay, finally, hey, May lawyer don dey do the work. Now make I come give an update on this matter. So guys, wetin una think about this one? Make una leave una thought for the comment section. Meanwhile, if you dey meet my channel for the first time, you dey highly welcome. Abeg subscribe and turn on the bell. I go see you all for my next update. From me to you all, guys, I say bye for now. Leave your comments down below and bye bye.